բարեւ։ Բարեւ ձեզ։ Նկատի ունենալով Հայաստան-Թուրքիա յարաբերութիւններու մերձեցման այս վերջին հոլովոյթը, Հայ Դատի աշխատանքներուն հունաւորումը ինչպէ՞ս կը դիտէք։ Ուրեմն, երկար տարիներէ ի վեր ցեղասպանութիւն հետապնդելէ ետք, ժամանակը եղած է, որ մենք ընդունինք, որ գրեթէ աշխարհի տասնեակ երկիրներ ընդունած են ցեղասպանութիւնը, միջազգային մասնագէտներ, ՄԱԿ-ը, Եվրոպական խորհրդարանը, եւ մենք պէտք է մեր իսկական դատը հետապնդենք, ոչ թէ ցեղասպանութեան ճանաչումը, որ մենք արդէն գիտենք, որ ցեղասպանութիւն եղած է 95 տարիէ ի վեր։ Այդ պէտք է ընենք դատարաններով, զանազան տեսակի մեր ժողովուրդի իրաւունքները պաշտպանելով Թուրքիոյ մէջ եւ Թուրքիայէն դուրս։ Այսինքն, դուն կը նախընտրես, որ երկրորդ հանգրուանին անցնինք։ Պարզապէս հայկական ցեղասպանութեան ճանաչումը նպատակ չըլլայ, այլ անցնինք դատարանային խնդրին հատուցման իմաստով։ Բայց կը խորհի՞ս, որ քաղաքական ենթահողը բաւական պատրաստ է ասիկա արտօնելու համար, պիտի միջազգային ընտանիքը արդեօք պիտի արտօնէ, որ հայկական կողմը միջազգային ատեաններ դիմէ Թուրքիային հատուցում պահանջելու համար։ Այդ քաղաքական հողը արդէն պատրաստուած է, մենք կը պատրաստենք անուղղակիօրէն արդէն 95 տարի է ցեղասպանութեան ճանաչումը հետապնդելով եւ ցեղասպանութեան մասին տեղեկութիւն տարածելով աշխարհով մէկ։ Այդ գործը եղած է յաջողութեամբ եւ մենք բոլորս ալ հպարտ ենք այն աշխատանքով, որ տարուած է։ Հիմա ժամանակը եկած է, արդէն այս գործը մէկ օրէն միւսը չ'ըլլար, պէտք է միջազգային մեծ մասնագէտներ վարձուին, իրենց տեղեկութիւն տրուի, իրենք ուսումնասիրեն, բաւական ժամանակ կը գրաւէ այս ամէնը, եւ շատ զգուշութեամբ պէտք է իմանանք, թէ որ հարցը, որ դատարանի առջեւ պէտք է ներկայացնենք, որպեսզի չըլլայ, որ այսպէս խակ ձեւով ներկայացնելով դատը կորսնցնենք եւ վերջնականապէս կործանելով մեր պահանջատիրութիւնը։ Ուրեմն ժամանակի կարօտի, դրամի, ծրագրումի եւ մասնագէտներու մասնակցութեան։ Լաւ, Հայ Դատի աշխատանքներուն մէջ ուրեմն նոր հուն մը, նոր ուղի մը կը նկատես։ Բայց ինչ կը վերաբերի Հայաստան-Թուրքիա այս վերջին մերձեցման փորձերուն, կը խորհի՞ս, որ այս պրոտոկոլը, այս պետական մօտեցման եղանակները, որ երկու պետութիւնները կը հետապնդեն, կրնայ խանգարել իսկապէս այն ինչ որ դուն կ'առաջարկես։ Ես ամենայն սիրով կը հասկնամ, կ'ընդունիմ, որ պետութիւնը ուրիշ բան է, համայնք եւ անհատը ուրիշ բան է։ Պետութիւնը իր սահմանափակումները ունի եւ նաեւ որոշ առիթներ ունի պետական մակարդակով գործելու, եւ մեր համայնքները Սփիւռքի եւ անհատներ կամ կազմակերպություններ այլ պայմաններու տակ կ'աշխատին։ Բայց նուազագոյնը, որ մենք բոլորս որպէս հայ ժողովուրդի զաւակներ պէտք է ընենք, պէտք է միասին քով քովի գանք եւ գործերու բաժանում ըլլայ, խորհրդակցենք իրարու հետ, ոչ թէ մէկը միւսին անանկալի առջեւ դնենք, մանաւանդ երբ որ համայնքային հարցերու մասին է։ Եթէ Երեւանի ինչ որ փողոցի կամ տեղական հարց մըն է, ամենայն սիրով մենք պէտք չունենք խառնուելու այդ գործերուն, Հայաստանի իշխանութիւնները լիովին կրնան այդ բաները իրենք որոշել։ Բայց երբ որ համայնքային հարցեր են, ցեղասպանութիւն, Արեւմտահայաստան, Արցախ եւ այլն, ուրեմն ասիկա կը պահանջէ ամբողջ հայութեան հաւանութիւնը եւ մասնակցութիւնը։ Լաւ պիտի ըլլար, որ եթէ ապագային այս պրոտոկոլներու նման հարցեր պիտի ըլլան, լաւ կ'ըլլար, որ Հայաստանի իշխանութիւնները եւ Սփիւռքի ղեկավար մարմիններու ներկայացուցիչները փակ դրան ետեւ քով քովի գան, խորհրդակցին, միասին որոշեն, եւ որոշ բաներ կրնայ որ նոյնիսկ համաձայն չըլլան, բայց առնուազն այդ մեր վէճերը, ինչպէս կ'ըսեն, մեր կեղտոտ լաթերը չփռենք աշխարհի առջեւ, ներքին կարգով մենք լուծենք, որպէսզի մէկ ճակատ ըլլանք մեր հակառակորդներուն դիմաց։ Լաւ, եթէ Հայ Դատի պահանջատիրութեան աշխատանքները պիտի հունաւորուի այնպէս մը, որ միջազգային ատեաններու դիմումներ պիտի կատարուին, իսկապէս քու կարծիքովդ Հայ Դատի իրաւական տէրը, պաշտպանը, իրաւական կողմը ո՞վ է, Հայաստանի Հանրապետութեան պետութիւնը, թէ ոչ Սփիւռքը։ Ուրեմն Հայ Դատը ամբողջ հայ ժողովուրդին դատն է։ Ոչ մէկուն դատը չէ, ոչ Հայաստանի կառավարութեան, ոչ ալ որեւէ մէկ Սփիւռքի հայութեան կամ Սփիւռքի կազմակերպութեան։ Մենք մէկ ժողովուրդ ենք, մէկ դատ ունենք։ Հոս է որ իմ առաջարկս է, որ մենք բոլորս քով քովի գանք եւ միացեալ մէկ հովանիի մը տակ ծրագիր կազմենք, եւ այդ ծրագիրը հետապնդենք, եւ այդ ծրագրին մէջ պետութիւնը տարբեր դեր կ'ունենայ, Սփիւռքը տարբեր դեր կ'ունենայ, անհատներ տարբեր դեր կ'ունենան, բայց համադրենք մեր ընելիքը, գիտնանք թէ մեր նպատակը ինչ է, ինչպէս պիտի իրագործենք եւ ով, որ բաժինը ով պիտի ստանձնէ, որպէսզի յաջողութեան հասնենք։ Տեսականօրէն շատ ճիշդ կը թուի առաջարկդ, բայց իրապաշտ գործնապէս Կը խորհի՞ս, որ բազմաճիւղ եւ բազմերես այս սփիւռքեան խճանկարի մէջ իսկապէս կարելի պիտի ըլլայ իրագործել այն ինչ որ դուն կ'առաջարկես։ Ճիշդ է, որ մէկ սփիւռք չունինք, այլ բազմաթիւ սփիւռքներ ունինք, որ սփիւռքներն ալ իրարմէ անջատ, իրարմէ տարբեր են, ատոր համար որ վերջին շրջանին զանազան նոր առաջարկներ կան սեղանի վրայ, թէ ինչպէս պէտք է համահայկական կառոյց մը ստեղծուի, որու մասին ես ալ անդրադարձած էի, ես ալ իմ առաջարկս բերած եմ ամիս մը առաջ, եւ տեղական թերթերը թարգմանաբար տպեցին այդ յօդուածը։ Եթէ այդպիսի կառոյց մը ստեղծուի ապագային, լաւ մտածելէ ետք, համադրելէ ետք, այդ կառոյցը կրնայ օգտակար ըլլալ, որ, ինչպէս կ'ըսեն ժողովրդային ձեւով, որ ամէն գլուխէն ձայն չելլէ, այլ մտածուած, խելացի ծրագիր մը ըլլայ, համադրուի եւ սփիւռքը որոշ հովանիի մը տակ գայ, այդ տարանջատուած սփիւռքը, եւ նաեւ սփիւռքի ներկայացուցիչները, որ իրաւասու են իսկապէս սփիւռքը ներկայացնելու, սփիւռքի ժողովուրդին քուէներով, երթան եւ խորհրդակցին, գործակցին Հայաստանի եւ Արցախի իշխանութիւններուն հետ։ Շնորհակալութիւն, Յարութ Սասունեան, ամերիկահայ հրապարակագիր եւ հանրային գործիչ։